अहमद मरगपा हौखिबा हिंदगे अमसुना कौखिबा इम्फाल जिरी लंबी की ब्लॉकेटना हाईवे सिगी मौसागी पुंसीदा चावना अकाइबा पीरे डिपार्टमेंट मसेल की मरक्ता कोऑर्डिनेशन लेनदबदगी थबक निंगचीना पाइखटपा ngamdre अमसोंग यांगोन फाव चटकदबा पाउमी सिंगे ओबा एक्सटर्नल कंडक्टेड प्रेस टूर ngasi चीफ मिनिस्टर एन बिरेना इम्फालदगी लमथाखरे from Jerry. As to begin the meeting, Pau meeting Tabiri Basing, Taramok Cherry, Hajipo, Salon Pizari. Nungba Bazada, NSN, I am the Jinibasing, I am Sugi General Secretary, Furak Kibadet, Jenaba Mio Singh, Layang of Faba Namdabu, Yaning the Bufundoptuna, and Fajiri Lambida Chatkiba, Ahing Nongyadegi, Bum Chamagi, total blockade Chatakibadegi, and Fajiri Lambida Chauna, Ahombalay Crate. Jiri Bam the Gari Sing in Fall the Tola Kidre, in Fall the Gisu, Jiri Bam Tamna Gari Chatna Kidre, M Sugi Tomi Singna Highway Sigi. Scotland amadi jiri bamgi goladon manakta lambi thimbagi thabak chathake MSUG Vice President Peter Lashram na phongdorapada chathariba pung chamagi total blockade asida lenga na maraleba miyoi singi mathakta chapchaba thabak lokhatrabade makhata ba khongjang kaya chansingani haike leader MSU ko suntana khaliba dugumba insurgency group innocent IMG miyoi amadi mogi General Museum amadi moya tawba activity thongching ase lep na bidang ta pha na bidang ta amadi tawba thongching thing na bidang ta 72 hour gi India in Manipur government amadi India government akoina bisagi ba ultimatum 72 hour gi deadline nadu hendokra matung da akoina ngasi numit pung cham gi akoina national highway 37 ban kori basi makhal makha tana sidagi hen ba khongjang changjala khigani government na ngasi bok to pakhale ba thabak media da gatang thabak to saba aduga police thajal li haga thabak di tawdaba tawba sabna leibasa si thabak on thoga mahiro masna pariba prasasina pamiba sa si athubon ta thabak on thokadamni MSUna chathari ba highway ge total shutdown asina jiri bamda tongan ba mahiroi lop mera paibi all Assam Manipuri Students Union amadi civil society organization singna mapung phana sagat khre nungba gi thokdok ta chenaba sing athuba matamda state amadi central force na phaduna miyam khangna cherak pigadabani pung chamagi blockade manungda kanagumba amata na gari chen bigano amaromda ana ayek mai ising lining lashogamari leinaba sing di councilor haina MSU district committee jiri bangi president Y Sanjit na phongdokli Manipur lenga na chatna kanglon kya semlabasu chatna hanmana bahona bada amadi department masal gi marakta khutsamnana chatna dabadagi Manipur gi miyam na chatok chasinda nungai tabani heramasida report ama अखोइना हौजिक लैजरिबा मफम सिना मतमदा BOC हारगा खंगबा नॉर्थ AOC एरिया नि मफम सिदा मणिपुर की मपान दा चटखिबा बस सिंग मफम सिदा थारी अदुगा सोकी नागे सिंगा मणिपुर की मपान दगी लाकवा बस सिंगसु मफम सिदा थारगा मी कुमथबम अदुंबा मफम ओइना हजि जि मकी ओइना सिजिनरी मणिपुर की मपान चटखिबम सुं मपान की लाक बस से मफम से खामम थोकरा मफम से मी हापगा पुगम थोकरा अदुग मखोइना थुंगम मतम दसु मसिदा थुंगम थोकरा हाइबसिनी इंटर स्टेट बस टर्मिनस हैना खुमल लंपाक लैरी हारिबम मफम सिदा सिगुम मयाम से सिनरगा लैगदा मफम दो सिनदना लैबदगी ngasiदी नोंखाम चाइबो फिल्म दुनि थेंनायबो फिल्म से ISBT की कैंपस सिनी मणिपुर की मपान लैबा स्टेट सिंगा पैसेंजर सर्विस तब वेहिकल सिंग मफम सिदा थागदबनी मफम सिदगी पुरगा चक्कदबनी हाइबा नियम याम नाकना चलिबसे अदु याम लाइबा वाफम अमदी स्टेट की ट्रांसपोर्ट डायरेक्टर सी आर्थर ना इंग्लिशिंग अनि तरा तरे की जून की तांग कुलुमदोय दा थोप ऑर्डर नि मणिपुर दा चेनबा ट्रांसपोर्ट सर्विस की वेहिकल सिंग ISBT असि योरकदबनी मफम सिदा थुंगदबनी अदो मफम सिदगी मी हापगा अमुक हना मखोइना चटनिंगबा लमथुंग पंदु तान चटखिगदबनी हाबसे हाइरिबो ऑर्डर सिदा याम मयक्षन पल्ले
ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯧꯈꯠꯀꯦ ꯀꯨꯝꯊꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯃꯤꯅꯤꯠ 2ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯏꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯋꯥꯍꯦꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯥꯒꯥꯃꯄꯥꯜ ꯀꯩꯁꯥꯝꯄꯥꯠ ꯒꯕꯔꯅꯔ ꯔꯣꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯪꯂꯥꯄꯥꯠ ꯄꯔꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕꯗ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡ ꯄꯪꯑꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯖꯥꯝ ꯔꯣꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ 2011ꯒꯤ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3ꯗ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯃꯟꯃꯣꯍꯟ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ AICCꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯒꯥꯟꯙꯤꯅ ꯁꯪꯒꯥꯕꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯦꯛꯇꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯣꯏ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯪꯒꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯐꯖꯅꯁꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯕ ꯐꯖꯅꯁꯨ ꯁꯥꯔꯕꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡ ꯄꯪꯑꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯁꯟꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯀꯟꯖꯦꯁꯟ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯖꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯣꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯃꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪꯅ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯠ ꯑꯣꯐ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄꯣꯔꯠꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯈꯛ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯅꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯈꯔꯗ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯣꯇꯣꯔ ꯚꯦꯍꯤꯀꯜ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯅ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯅꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯆꯠꯅꯕꯤ मानबा सिगुम्बा फिवमसिदगी थादोकपा मतमदुदनी अखोई मणिपुर मियामना चथोक चसिन नुवाइगदोरिबा ट्राफिक कंजेशन हंदगदोरिबा अदुगा एक्सीडेंट हंददुना मिसिमिना अमदि सोइनाइबा मी मसिंगि चांग नुमित खुदिंगि थोइबसे हंथगदोरिबसे आईएसटीवी न्यूज की दमक चोंगथाम अबुइगा लोइनना पौदमजैबा रिचार्ड रंजन आईएसबीटी कॉम्प्लेक्स कुमालंपा म्यांमार की यांगुन फाउबा चटकदबा DIPR ना सिनबा पाउमी सिंगोइबा एक्सटर्नल कंडक्टेड प्रेस टूर ngasi चीफ मिनिस्टर एन बिरेना कैसामपात लेबा DIPR की ऑफिस ममांगदगी लमथाखरे थवम अदुदा IPR की कमिश्नर RK दिनेश अमदी डायरेक्टर H बालकृष्ण सु सरुक याखि मियोय कुन्न सरुक यादुना नुमित मापनी चटकदबा टूर अदु डायरेक्टर H बालकृष्ण मसाना लुचिंखि लमथाबगी थवम अदुदा चीफ मिनिस्टर एन बिरेना हाइकिबदा सेंटर द NDA गवर्नमेंट लाकपदगी युमनो नरिबल लेबाक अनियसिगी मरी फगदनबगीदमक एक्ट इस पॉलिसी थबक्तो ओंथोक्तुना लाक्ले पाउमी सिंगी टूरिस्टना म्यांमार अमदी इंडिया अनिगी मरक्ता लेनरिबा मरी हेन फगदनबा ngамgani ममांगदा म्यांमार की जर्नलिस्ट कांगबु अमसु मणिपुरदा लाक्तुना लमदमशिगी पाउमी सिंग इंटरैक्शन तौनकिबा लेख्रबनी हाइखे The relation between the neighboring country like Myanmar is very important. So whatever we are doing here to build up the relationship between the two countries. Earlier also, just you have seen, many journalists from Myanmar country visited Imphal and interacted with various levels of people here. And this time also, state government through DIPR, we are organizing a press tour to Myanmar. We firmly believe that it will definitely strengthen the relationship between the two countries. Conducted press tour adu ngasi ayu pung 13 taba matamda asoi engam yaudana morida thunglaba matungda integrated check post da darkar oiba che changi thabak loshilaba matungda nungtil pung anida yangon gi damak mori thadokre Cultural religious transition among the native communities of Northeast India Haibasida Numidini Chathagadaba National Seminar Ama DM College of Science ki Central Holder Hodokre India Foundation Dew Lily Department Social Work Indira Gandhi National Tribal University Regional Campus Center for Manipur Studies Amadi Manipur University Napun Sindhu Napangtokiba Thorum Aduda Education Minister T.H. Radhesham, India Foundation ki Director Lalita Kumar Mangalam Amadi Dhanamanjari University ki VCH Dilipsu Sarukyaki. Education Minister T.H. Radhesham na miyoiba kunai chakotpa kunai ama oige hairabadi ahongba ama haibasi mathautai. Education, religion amadi culture da hongliba asi afabada honglibra natraga fattabada honglibra haibadu kupna yengba changi seminar asina awang nongpokta leiriba furuf mayam asi nat lining mahimasing amadi atay hiram kaya da khanaduna amaga tathokta sen taunaduna hena chokhatna manglom da changchin mangamgani haike one world or world has become very small. Except Piglabina, Amagamalina, Massi Mayam, Seliva, worrying and Amato in Sepasi, adapt over
चाना होने एट द सेम टाइम अखोई फजबा अखोई अखोई की नॉर्थ ईस्ट लेबा अखोई अखोई की कम्युनिटी में नेटिव में माई फजबा कल्चर सिंह योना अदम एडेप्ट तौर चत तारगदी अखोई विल बी लेफ्ट बिहाइंड सो अदना मणिपुर सिगुम्बा सेमिनार में तौर तोान तोान टॉपिक तोान तोान अखोई कम्युनिटी एक्सपर्ट सिंह नैनरगा असिदा खन्ना से इट विल बी वेरी गुड फॉर डेवलपमेंट एंड यूनिटी एंड हैविंग पीसफुल एटमॉस्फेयर इन मणिपुर ngasi so article 371 clause a amadi taruk suba saju chatnaba yaroi haiduna ayang pali lambi masangda miyamna paksana wakat mifam chathakre UCM gi makada porompa thawan thaba lekai UILA kongpal mutum lekai nupi lamjinglo nongaibung ayang pali women development mera parbi association maning amadi mamang kongpal mutum lekai panthobi nupi lok ayang pali ningthem pukri mapal sabi leirak ayang pali leima women welfare association khongjang changsinki NSCN IM amadi government of India के पीस टॉकना मणिपुर के पुनब की शक्तम कहनब यारोय हाइना दाबी तौखी मियाम की दम गवर्नमेंट पाखलीब याइफ थौरांग सिंह मिपुम खुदिंगमक्ता फंगनबा मियाम की म्यूट सिंह होटनबगी तंगाई फदब ले हाइना कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्टर कराम श्याम न फोंदोखरे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की मखादा लंगथबाल केंद्र की ओइना खनगतलबा इमुंग चनीगा हुंफुद्रा मंगादा गैस येंथोपगी थौरमदा वाफम से मिनिस्टर न फोंदोखिबनी लिलोंग चजिंग कम्युनिटी हॉल द पांगथोखिबा थौरम अदुदा लोक जनशक्ति पार्टी की वाइस प्रेसिडेंट ब्रजमोहन फबकचाव इंडियन की मपु टीएस डिटेंसु सरुकिया के मिनिस्टर न मखा ताना स्कीम की मखादा मणिपुर की ओइना मियोय लाख अनि लिसिंग निफु मरीदा कानब पिगदब मियोय लिसिंग मरफु तरेट खक के वाईसी अप्लाई तौरपगी मनुंगदा मियोय लिसिंग हुंवुद्रा तरेट न खुदोंग चाबा फंगले मिपुम खुदिंगमक्ता खुदोंग चाबा से फंगनब होटनबदा इलेक्टेड मेंबर्स सिंगना होटनब तंगाई फदे हाइखे उबंगमदबा मकान सिदा आइना मणिपुर द लेरिबा इलेक्टेड मेंबर रिप्रेजेंटेटिव सिंगदा अपील लमखक तौजनिंगबदी अखोई वोट की दमत खल्लग लेरगुमसे प्रजा की मैक्सिमम बेनिफिट पीबसी अखोइना कोइचेन चेन होनरगा प्रजा से फंगननब होनब दरकार ओइरी लाख अनिगा लिसिंग निफु मरी लौगदबदा लिसिंग हुंद्रा ट्रेट लौरदी कयम वाटख्रे अदु फंगम थोबो मयाम अमा लेरिगनेबा फंगददना लेरिनेबा अदुगी पोट सिंगजे फंगननब होनब इसे अखोई अखोई की रेस्पोंसिबिलिटी ने मणिपुर सरकार की एजुकेशन एस द मल्टीटास्किंग स्टाफ लौननबा नोटिफिकेशन थोकपदा ओबीसी कैटेगरी की तेली बदी नेपाली हाइना रिजर्व तौदना पोस्ट अनि लौननबा नोटिस तोकलिबसी चटनबा यारोय हाइना कंगलीपाक स्टूडेंट्स एसोसिएशन फोंदोकली खुयातुंग लेबा केएसए के ऑफिस पांगथोकिबा पाउगी मिफम अमदा एसोसिएशन की प्रेसिडेंट एंड चेतन एजुकेशन एस की लोगोदरिबा मल्टीटास्किंग स्टाफ चमरीगा तरा हुमदोगी मनुंगदा हारिबा ओबीसी की कैटेगरी दा तेली बदी नेपाली की सीट अनि रिजर्व तौरिबा से लमदम मशिगी येलो मिनत्तबा नॉन लोकल सिंगबु चाकथुंग पीबनी रिजर्वेशन असि केएसए न याबा ngamloi masi semdoktriba fawba thabak lobagi khongthang amata pakhatpasu yaroi hairiba staff sing asi mamangda leramba congress government na lisingani tara taruki me thada notice thoktuna lawnana ba hotnaki matamadugi sarkar na lawramba decision adubu nauna pariba sarkar asina kaptuna amukha na lawnana ba hotnabani matamaduda notice thokpa matamda hairiba obc category da non local sing the reserve seat piba yaukhide haike असिदा लेप लेतना चलगवा मिटोप सिंगना येलो फुरुप अखोगी नाट सक्तम कल्चर न चिंगबा ममी सामथरकपकी मचाक ओइरक नतना एससी अमसुंग ओबीसी लिस्टा यौसिलक्तुना मखोगी साक्थुंग तपना तपना मुनबा हौरकली हदक्ता एजुकेशन एसना लौरपा मल्टीटास्किंग की थबक असिदा ओबीसी की ग्रुपता नेपाली तेली न चिंगबा की रिजर्वेशन पिरक असी केसेना याम कन कंडेम तवी अमसुंग केसेना मसी सेंदोक्ट्रिबो एजुकेशन एस की मल्टीटास्किंग की थबक लोबो से थिंगजले लमसांग एसीदा ममांग एएवाई कार्ड पाइबसिंगदा असोय अंगाम यावदना अरानब क्या लेरंबा अदो नौहौना सेमदोक्तुना फंगफम तोप कार्ड होल्डर चमापन यांकई मापनदा कार्ड येंथोक्तुना फंगनख्रे सलाम कैटेल द पांगतोप थोरमदु द कंज्यूमर अफेयर्स के ऑफिशियल सिंह जिला परिषद मेंबर मदी प्रधान सिंह सु सरुक्या के एमएलएस राजेना केंद्र से फंगफम तोप कयाना फंगलमदबा अदो नौहौना येंगशिलब मतुंगदा कार्ड सिंह मवंग चुमना पीदुना जुलाई फावबदा फंगफम तोप चेंग सिंह पीरे हाइखे ayamba gotang geri selender tawuni selender tawuni asin ba original ba acham buka ai ba biro adu kana ko wasal da thamor ba kam sing
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯒꯁ ꯊꯥꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯏꯕ ꯀꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯨꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯠ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯔꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯆꯦꯡ ꯄꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯂꯧꯔꯣꯏ Yaskul Kendri Ward Number Kungi Corporate and Housing Loan Pibada Sale Chadana Pibani Haina Social Media da Thagalakiba Thawang Ward Asiki Miamna Yaning the Bufungtokre Wankai Lasham Lekai Lai Harau from Lampak Community Holder Pangtopa Paugimi from Amada Housing Loan Gi Kangalaba Beneficiary Singda Beneficiary Kanbada Kanagumba Amadagi Corporate and Sale Chabagi Wa Takibalate Miam Gi Tabak Tauriba Corporate Amabu Facebook the Lan Ohana Bahonaribasi Taraina Lode Atuba Matanda General Tangjam Lekai Digi Tangjam Jogena Sengdokadabani Madu Natrabadi and Gimating Lorgani Haiki. Beneficiary ngasai haibiri ba Facebook da thage pirek ba thangjam gojen haribase ma masagi housing loan gi damakta form natraga koi gi magi documentation koi gi pisilakpa kai dungi su leiti haina councilor magi site gi koi da haibiri aduga loina loina na Facebook da thage piram ba nupa sina lagdiba September gi tang 10 ga humdoi sibo gi manungda masana yana koi sengdok pirek na खंजरी कईगुम सिंगटोक पिरक्तब तारगदी बेनिफिशियरी सिंगल लौरप दायित्वदा अखोई मसाना याजगनी हाइबगी म्याम पुन्ना वारेप लमिनरे Nimita Devi Nitya Ashram ki Taramatoi Shiva Foundation Dega Mari Lainana Ministry of Culture ki Matinga Loinana Puthokpa Originality of Manipuri Dance Amadi Catch Them Young Thauram Rukmal Theatre da Pangthokre Hongdopagi Thauramda Jain Manipuri Dance Academy ki Director L Upendra Sharma National Sports University ki Registrar K Radha Kumar Shu Sarukya ke L Upendra Sharma na Ipai Pu Singna Inakuna Thambiremba Art and Culture Inakuli Haina Asum Laitok labadi tungda ningam daba kya lakpa yai nat ki thabak toriba sing thamoi sing batangai phadi haiki Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science Jenims ke Hematology Care Unit amadi We Care Foundation anina kutsam naduna blood cancer ge awareness amadi laina ashina narva sing interaction program ama Jenims da pangthokre tharamadu da Jenims ki director Professor TH Bhimo Medical Superintendent Professor L Ranbir Medicine ke head of department Professor K Ganachandra Amadi Hematology Care Unit ki in charge Dr. Anil Su Sarokya ke Medical Superintendent Professor Ranbirna Manipura igi anaba kaya leire Hospital asina anaba sing asigi damak tonganda isolation ward amadi phamung sing thamduna miyam gi seba tawri atubada unit asi chaktok hanana bakan na honari Director Professor TH Bimona Jenims da hangliba Hematology Unit Department ama oina onkhatnaba kan na honari Unit asigi nauna junior residents hapnanaba Jenims ki Governing Council na warep laure masida natana senior residents Dr. Amadi Assistant Professor su hapnana bahotnari haike Rotary Club of Imphal Sinduna Chahi Khudingi Pangtokpa International Literacy Day cum National Builders Award Yangtopagi Thoram Ngarang Mantripur ki laiba Rotary Bhavan da Pangtokre Sarkar gi School Tarada National Builders Award khutsinakre Thamadu da Manipur Sarkar gi Census Operation ki Director M Hare Krishna Rotary Club of Imphal ki President Dr. Sudhiranjan ZEO John 1 KH Sucheta Amadi Rotary Club of Imphal ki General Secretary Manish Jaina Maruba Music Sarukya ke Listing ani tara mari Street Vendor Act mapungfa na chatna hanaba mari lainaba sing da takshin ba yauna tongan resolution tha asigi taret tagi mapal fawba chatkiba National Hawkers Federation of India ki mifam na warep lokre hairi mifam lotion bagi thoram ngasi chingmairong da laiba Tribal Research Institute ki conference hall da pangtokre thamadu da Federation ki General Secretary Saktina Ghosh All India Women's Hawker Federation ki General Secretary Anita Das Roadside Vendors Welfare Association ki President Khati Tama Street Vendor Union Taramatwegi member Singsu Sarukya ke Thasigi Kunmari the Federation Union Minister Unagadori Bashida Manipur gi su Saruk Yaduna Street Vendor Singna Thengnari ba khudong chada basing putoktuna takshin gani hairi issuing se koi central government koi pukatna hair sing se koi makhatana koi problem ma'am se solve tongna koi pukatkani aduga koi manipur dagi koi na makoi da anauba koi waklo mai koi na pigi basi manipur da koi lairiba every district sing se headquarters sing se da koi women's market amam lai base masi makoi yamna tamjaningai oiba adu si ma'am sing se koi na loina makoi national leader sing se da yelanba adu na ngasi gi mipam masida desh ki head city kudingmakta nupi sing women's market amamam sagani haibagi warep se ko lawbal loinana ko India government masi masi ko pressure tawba aiba bapam silai
Kumbi Kendrigi Miam na politics na maram oiraga mahusadi leiraklaba nungsi chanaba si mangaloidabani haina Kendra sige MLAS bidana fongdokre ngasi tongan ba party de leiramlaba Kumbi Tera khadagi imung nifu rongi miyoi chamagang yankhairom MLA ga punna thabak thauram kayada punna chatminabagi matangda pangthokpa achamba thauram amada MLA na wafam asi fongdokibani Kumbi Tera khada pangthokiba mifam aduda MLA na Kendra sige sotharaba mafam sing angamba thakta pukatna bahotnagani sector kayada su makhata na chakot Thawangi thabak kaya marum paikhatli haike Manipur First Book of Arts face kamari lainana visual art exhibition Imphal Hotel the Pangthokre RNV Arts House the Sindana Pangthoke exhibition asida Manipur Legislative Assembly ki Speaker Y Khamchan amadi art pu pamjaba miyoy kaya marum na sarukya ke exhibition asida environment amadi social issue da yumpham oiba painting kuntra utke RNV Art House ki founder Robin Wahingbamna layek pasingi platform watpa amasung khomjin ba watpana hojik fawba lyric oina puthokpagi awatpa Lady Basi art pu pamjaba sing profession oina awatpa leiramba asi mentionduna kana ba pinana ba thaushilama oina paikhatpani haike Lamlai Higher Secondary School Pungdong Bangi Oja Nongmai Them Prakash Chandrana Mahiroi Nupi Macha ama makut paiduna chingthoktuna mahakna tagliba lesson adu practical oina utnaba hotnabada nupi macha gi mafam chadabada thengki haiba thogdok government na pung humdani thoigi manungda action lokhatkadabani haina M suna dabi tawri People Action Committee against the brutal killing of Pravesh Janam at Greater Noida na Sinduna Mark Laikidabagi Ahan Bachegi Ningsing Thauram Pangtokre Numidangi Matamdasu Kangla Geta Mairakatki Pravesh Mamanaba M Bombo Sanana Hojik Fawba Misia Sige Langla Langjil Puthokta Basi Pende KSSC CBI the Sinare Hirabasu Madugi Tangdang Bama UPA government na Kangbang Pami Haiki Sibawda sahi ma faraba bawda langla langjin karimta khangdabida sibawda akoina justice asengba justice bawda imung manung amadi leibak asida leiba citizenship kaya amana hangidri adu masida ko penda bagi khola amana ngasi sahi ma fabagi anniversary amoina akoi ngasi leibak sigi heart of the city gi kangla asigi mamang de candlelight amasung penda ba khola bawdana justice ki demakta fangna bagi demta CBI da case se asubada sinam nabagi demakta samjari United Generation Committee Laisang Them Khong Manung Makhana Laisang Them Gram Panchayat ki manung da leiba handak chegi class 10 amati 12 exam da mark 1 fanglak Mahiroi Singh manamatum pituna pukning thawatkhre Khong Manung Makha community hall da pangthokiba thoram aduda Khangabo Kendra gi MLA O Surji Kumar Laisang Them gi Pradhan RK Krishna Chandra Charangpar High School gi headmaster M Manilal TMK English School gi headmaster TH Amuba amadi Fancier Higher Secondary School gi principal S Nimaisu Sarukya ke City Police Station ki manung chanba MZ Avenue Hygiene Phamda leiba Hotel Yai Sanada ngarang numidang pung mapan makhairom taba matamda nupi nupa kaya jagoi saduna amadi sanai yunairambani haiba case na drug chathabada thengnakre nupa nupi kya case na police ta sinakre case gi president ningthaujam chattana Manipur da singumba thabak ama chatharapa si laibak thibani Manipur lenga na tuba matamda hotel singda meeting changaningi haike Maruina society da hongaiba se maruina mama mapa oidiba amasung lebak mapim pa oidiba akogi chief ministers amasung concerned minister na yingjan biduna akogi hotel singda akoi tattana chathariba ase akoi society jibu kannaba amasung khanglei pak kannaba makta akoi philip sena khong lomina daka ta ese masigi paliba sakasibo phung ching sigumba khong chathai bo hotel akogi sadi kari todori akoi site gi makatana hotel je makatana chingjenba amasung makatana tawdanaba akogi tanarga akogi maruena kese gi makata ba action hai tare mase akoi mase tanarga makatana chathagani Lamyanba Irabot Chief Minister Oiramba Laikhidraba Alimuddin Pikiba contribution Haibasida Nomagaba Khana Nainaba Mifam Ama Lilong Harabi College the Pangthokre Socialist Students Union of Manipur Amadi Laikhidraba Alimuddin gi imung manunga loinana Lamyanba Irabot Observation Month Kamari Lainana Pangthokiba Thoram aduda Lilong Harabi College ki Principal Dr. A. Suranjit Socialist Students Union of Manipur ki President in charge as Yaima Mite Anti-Social Prevention Organization ki President Aham
amadi Lilong Political Unified Link ke advisor MA Zabarsu Sarukiake Laikidaba Alimuddin gi PA oiramba Nizamuddin na lamyan irabat asi matam adugi ningthogi lengak leiringaida ningthogi imung manung oirabaso ningthogi mayokta leikiba luchingbani Alimuddin su irabat ka haktheng nana chatminarapa mishakni miyam gi oiba tongan ba lengak ama laknana bkhotnabada irabat na lokiba thodang aduda leikidraba Alimuddin na lawamba thodang sing adu ningshin doina pangtokpani haiki tungda maitai pangal apunba lukkoba amasu semki NSN IM ni chingnaba singna MSUgi thomi purakpa thawongbo Manipur chanura laise marok machalai mana yaningdaba phongdokpaga loinana MSU na changsilapa khongjang singda machalai mana sagotkani haina machalai ma thonglakna cherot machalai mana tholakpa terol mana khangalakli chingtam khaidana Manipur gi manung amasung mapanda mahiroi khunai gi yaifanaba amadi Manipur gi apunbagi sakta mangkhidanaba ahing nungthil khaidana hotna jariba mahiroi lup amagi thomida asigumba lichat chalakpa haibasi NSN IM gi lisang sitna chatharapa communal oba agenda adu utholakpani hairi paugi marak tatna temba brekama Manipur की modern fitness की pioneer अपन fitness center ने संजबा इंडिया दामत तंगारे मकल की competition नेपाल सुपर स्टेट level transformation challenge 2018 लाखलीवा सितंबर की तांगता टुक द फर्स्ट राउंड दिसंबर की तांगता टुक द फाइनल राउंड अमदी दिसंबर की तांग कुलुमदोय द मेगा इवेंट MSFDS पांगटुक चरगनी सांगदम नबासी थाउन की मनुंग द मसागे रुंब यामने हेनबा मदि यामने वाट पमियो सिंग मसा मसागे नॉर्मल वेट थमदुना चुंग फिरल चाबे हेनबा सांगदन बने हक्सांग फबन पुनमक गे हेनबनी पुनमक नसौ ग्यावियो Breaking news, Overseas Point in Imphal is about to change lives for many in Manipur. Overseas Point provides all you need for world-class education and jobs in advanced countries. Dr. Raj, the Canadian immigration consultant, is now in Imphal. Visit Overseas Point for a free assessment and first consultation today. With the world-class infrastructure with multi-purpose outdoor hall, kid play area, football ground, swimming pool, tennis court, reception and waiting lobby, classroom, science laboratory, computer lab, library, activity room, cafeteria, where your dreams will get wings. UNOCO School, Matram. Enjoy the tastiest bread in town, manufactured with the highest quality in the most hygienic bakery in Manipur. White bread from Likla Bakery, now Manipur's favorite bakery. Welcome to the launching of Haya and the announcement of the Royal International Innovation Award with Her Excellency, the Governor of Manipur as the chief guest. The Managing Director, Royal Apps, Inc. extends the heartiest welcome to all the dignitaries and the invitees. Being natural is a way of life, and food that is naturally beautiful, full of nutrients, with no added chemicals. Eat real food and live an organic life. Stay healthy, be organic. Jolip 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soglakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungairataba singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolip syrup amasung capsule diabetes singidamakta Jolip capsule chabiyu Medicine Ambulance Services Manipur na miyamgidamak hodokchare 24/7 ambulance service masida hospital amadagi hospital amada patient puba yumdagi hospital da puhatpa yumda discharge tobagi puthaba amadi Guwahati na chingba Manipur gi mapalda chatpagi ambulance sing phangbiragani miyamna pijariba ambulance ki number sing asi save tobiyu amadi call tobiyu Medicine Ambulance People Ambulance Breaking matunda taram nok chirezi makata papao National Highway Chamaga anigi lambi pakthokpagi matangda Thobal Disney Loriba Firep Maram Chade Miyamna yaningde haina ngasi Thobal Wang Mataba Mathak Lekaida Joint Action Committee Thobal Wang Mataba amadi Thobal Okramna sinduna lambi pakthokpada lamsoklaba pata paiba miyoi singi mifam ama pangthokre mifam aduga mari lainana Joint Action Committee gi mihut W Ibo Pisakna phongdokhibada Imphal Kangchup Tamenglong Road ki lam lokshinba matamda Land Execution Act lisingani tarahumdu gi makhada tawkhiba adugumna National Highway Chamaga anigi lam lokshinbadasu Act adugi makhada tawbiyo lambi gi mayaidagi manana fit yankai pakthokadabani lamgi mamal square feet ta lupa lising manga oiba amadi DC Thobal hiramasigi matangda asengba khangandrabadi September 13 amasung 15 da kauriba Thobal District Ban asi sagotkani haike
Lamjing Mangal Village Level Foundation Naharupna Manipur State Rural Livelihood Mission Imphal East to CD Block Kairao Bitraga Kutsam Naduna Naharup Pangong Makong PYDA Ground Free Dental Camp Pangtokre Darkar Oberhidak Langtak Singsu Lemna Fanganki Handak Kerala de Singi Chawna Awaba Taraba Miyamda Lamjing Mangal Village Level Foundation na National Resource Organization Kerala da Lupa Lising Tara Kutsinake Pumlen Pata Sangai Gani Shubal from Obe Yaroi Haina Pat Asige Koibada Leba Miamgi Apunba Mifam Ama Hiyang Lam Kendrigi Manung Chanba Tokpa Chingi Kuman Pokpa Laibungda Pangtokre Committee Against the Conservation Reserve of Pumlen Pat Hiyang Lam Sina Sindur Pangtokiba Thorum Aduda Waikom Jila Parishad Member CH Indrajit Hiyanglam Jila Parishad Member Elangbam Ranjana Nongmai Kongi Pradhan and Ayingbi Lamjaugi Pradhan U Narjit Langmaidongi Pradhan Bedapati Su Sarugyake Committee ki Convener ke Manihana Sangai Lebada Pat Asi Atauba Fumdi Oibana Sangai Lebada Kudung Chari Daba Mafam Amani Miyoi Karakaki Nungaina Bahona Bada Lamdamashiki Miyambo Awaba Pigano Mafam Asida Sangai Tamba Yagani Yaroi Habado Seng report Lobio Haike Mayhong Lampo Madi Yuar Haba Matamda Matokar na Tingnagani Habagi Matanda World Vision India Imphal West Area Program Amadi Takil Kongbal Welfare Association Sinduna Disaster Management ki Matanga Technical Skill Training Program Ama Takil Kongbal Progressive Youth Club ki Community Holder Pangtokre Tharmadud Uppa Adhyaksha Ngase Pambimola Pradhan Priyobala Yauna Miyoy Kyana Sarugyake Red Cross Society Imphal Amadi Manipur Fire Service Team na Mai Chakpa Amadi Yuar Haba Matamda Kari Cheksin Tharang Lakhotgadage Haibado Khanganki UPA government ki matamda land season anaba fighter plane chamaga kuntaro plane amamamda lupa crore chamanga ga kuntarukta legadaba ado haujik paliba NDA gi BJP na luchingba sarkar asina plane amada lupa crore lising amaga chatruk humfudara da leibadagi yamlaba senfam manghanbabu yaningdaba fongdoktuna Manipur Pradesh Youth Congress Committee amadi Nambol Block Congress Committee ga purna sinduna ngasi Nambol kendra gi mafam ayambada poster campaign chathakre Mission Diagnostic Laboratory Minutong Hatta Amadi Peace Hospital and Research Institute Porompat ke sponsor Makhada Cradle for Disabled Union Amadi Tulihal Mayalikai Welfare Association Sinduna Nomage Ubalian Langbagi Camp Ama Yaripok Tulihal Mayalikai the Pangtokre Kemadu the Mioy Kayana Ana Langbagi Loina Nadarkar Oba Hidak Langtak Singsu Lemna Piki Hidam Basu Training Center Wangkai Ayang Pali Oja Singa Julalin Children Home da Boy Kolom Towel Amadi Chana Takna Naba Polam Singin Thokpagaloinana Career Counseling Thoram Amasu Pangtokre Training Center Asigi Training Master Hidam Bashuna Angang Singbu Tungi Yumbi Amamam Oinabagi Wakalolda Training Center Asina Nongmajin Kuding Yakanaba Classing Piduna Personality Development Hengan Hanaba Tabak Paikatli Children Home da Lady Bangang Singsu Makoi Gidamak Akoi Lady Wakal Hantanba Yade Haiba Kangan Baga Thoram Asi Pangtokpani Haike MSUGI General Secretary Anil Morel Ground resigned Taunanaba Rongmai Lufuwang Lungwa Luar Grinyana Dabi Tauri Lupasigi General Secretary Ajin Kamaina MSUGI General Secretary Sigi Matakta FIR Panana Bahonari Nungbagi Miyambu Mingchat Tien Bagi Damak MSUna Kudakta Lale Hajagadabani Haujik Tatari Bapung Chamagi Ban Asi Kudakta Handokrabani National Highway da Matam Kaptaba Counter Blockade Chataragani Hari Government na Suhiramasida Yang Shinduna Solution ama Puraknaba Honagadabani Hari MSU na ban tauribasi atuba manungda hangdok trabadi aikoi singda lairiba ima event sing so akan ba khongjang lokhat kani haibasi aikoi hi akan ba warep ni Moirangkuno Gram Panchayat ki Pradhan Laishram Dhaneshona Job Card Holder Singdagi Birla Sunlight Insurance ki Sanfam Lupa Chamriga Yankai Job Card Holder Singdagi Masa Khangdana Lokthokre Chayasigi Job Card Numit Nipani ki Thabak Lakpada Apunba Card Holder Lisingani Chamriga Marifugi Nomagi Sel Masa Khangdana Lupa Chaniga Mari Kai Thokre Haina Media the Phone directly Basi Yumfam Yaudabani Haina Pradhan L Dhaneshona Singdokli
Thanga Kendra da OBC Department Housing Scheme ki pitharakpa yum kupnanaba jinga beneficiary singda yohandana Kendra sigi BJP gi miyoi kharana lokthokre amadi beneficiary kharagina pigadaba jinga manama sing sudana pire haina Thanga Kendra gi manungda leriba kha thinumgai gram panchayat ki mifam amada beneficiary singna phongdokre Thanga Lawai Community Hall da pangthopa pawgi mifam aduda sarukya ki ba miyoi singna phongdokhibada MOBC Department gi Housing Scheme lisingani taramanga tarataruki makhada pithaba lairebe mung singi jinga ban mari mari pinana bahaiduna yum khara khandet kibada beneficiary mari da jinga pirakre miyoi nifu hundoidana pirakiba jinga manama sing sukhidre mari lainaba sing athuba matamda miteng changbiyu haina beneficiary sing na phongdorakle Thanga Kendra ki Moirangkuno Gram Panchayat amadi kha thinumgai Gram Panchayat ki MOBC na Housing Scheme gi makhada thadarakpa jinga miyoi mari da thungandre amadi miyoi nifu mari dana wana yenthokle haina media da thorakliba wafam asi yumpham yaudabani haina Moirangkuno nganu leima maning lekai da pangthopa pawgi mifam amada Thanga BJP Mandal gi General Secretary Organization oinam nobidna phongdokle Institute of Rural Education IRE Wangjina Kumsi Chehigi Oinasu Ojagi Sinfamgi Damak Training Toriba Singi Workshop Ama Tha Asigi Tarama Thudeki Taramanga Fauba Numit Mangani Chathagadori Workshop Asida Supreme Court Ki Hanagi Commissioner Oiramba Professor Mahavir Jain Mahaki Associate Love Case General Resource Person in Wangangani Workshop Asina Ojasingi Sinfambu Pamjaba Singda Hena Kana Bapigani Haina IRE Ki Principal and Rajiv Kumar Nafongdoki Nishana Kunai the Piba Chating Amasung Masibu Tingbada Miyamgi Todang Haiba Hiramda Kananeba Mifam Ama Kada Thobal District Committee Amasung Youth Brilliant Club Sinduna Hairok Part 3 Ngarotel YCC Ground Pangthokre Tharmaduda Lekagi Ahal Lashram Ibungo Hairoki Pradhan Ningthojam Tangba Kadagi Secretary General Dipanjit Ningthojam Su Sarugyake Kadagi Secretary Organization M Buddina Resource Person Oike Ima Imoinu Togol Toxil Kanglup Lamlaina Sinduna September Kunda Salampat Pangtokataba Hiyang Tanabaga Mari Lena Pat Singh Bahokre Ngasi Ahoba Numita BJP gi Executive Member Khongban Tabam Ibom Chana Tangai Fadaba Machine Sing Putoktuna Thabak Hobagi Tamak Nungai Bafongdoke RIMS campus label Lumfeld Baptist Church, Lumfeld Rongmai Baptist Church, eviction Tonanaba SDO Lumfeld na order Thorak Libasi Handok Pinaba, Tribal Church Leader Forum ki President Dr. Lalpi Wife na Pugning Chingsale. Manipur Press Club Tapangto Pau Gimi from Amada Dr. Lalpi na Makhatana, September Anida Tokiba eviction notice na Christian lining Chatpasingi Tamoy Sokle. Cabinet na Warep Lauraga eviction notice Thorak Labahay Base, Supreme Court ki order Magi Mayuk Tasu Oy, Karigumba order asi Handok Trabadi, Ching Tam Animakta Khongjang Changsilagani Hairi. Unique Wildlife Protection Committee Manipur amasung Green Foundation Manipur na Sinduna Himalayan Day Thoram Sekmaijin High School dinga si pangthokre Thoramadu Chief Conservator of Forest Mahendra Pratap Singh Conservator of Forest L Joy Kumar Organic Farming gi Manipur gi Director in Charge DS Yadav Sekmaijin High School gi Headmaster RK Sanahandi Unique Wildlife Protection Committee gi President N Shyamsu Sarukyake PHSC Salamna Sinduna Tha Asigi Magadagi National Nutrition Month Thoram Health Center Asida Konba Mafam Singh the Pangthokle Ngasi Tharoism the Center Asigi Staff Singh Asamadi Anganwadi Workers Singh Sarugyaduna Machiyobe Chinjaki Matangda Miyamga Punna Wakantaminaki Indira Gandhi National Tribal University Regional Campus Manipur Gitara Suba Foundation De Thauram Makhandalebak Campus Asigi Library Holding Asi Pangthokre Tharmaduda Hill Areas Committee Ki Chairman TT Haukip University Asigi Academic and Research Ki Director Professor Alok Director in Charge Dr. Ngalengnam DC Kangpopi Dr. Rangita Bali Waikomsu Sarukyake Wakal Manaba Miyoi Karana Punduna Semba WhatsApp group Ama Oriba Ano Batasi Yengsi Haba WhatsApp group Asina Awa Ana Taraba Miyoi Kyada Angamba Mating Pangduna Lakibagi Manung Channa Bishnupur District ki Nambol Police Station ki Manung Chanba Irengba Maning Lekai Degi TS Bijen Singagi Masagi Anaba Layang Bada Mating Oinanaba Lupali Singh Tarukka Chamanga Mating Pikre Kanaguma Singh na Igitarka Oirakpa Matamda Mobile number 7640959488 Natraga 7005621793 Amadi 986228
011 da pau fobira u hairi Kanglai Park Loina Silol Apunba Maruk Kalamna Paring Naina Chatharakpa Loina Silol Khongchet ki Mari Suba Thoram Ama Ngasi Fayeng Makha Lekai de Leiba Yoga Hall da Pangthokre Ngasi gi Thoram aduda Fayeng gi Pradhan Angom Sama Sakina Chief Guest Oiki Sahitya Academy Awardee Sarat Chandra Thiam Fayeng gi Khulakpa Ningthaujam Toyaima International Innovative Institute ki Instructor Kongkham Ratho Kalam gi President Thiam Ongbi Silaimasu Sarugyake Thoram asida Kalamna Tha Khodi ki Puthokpa Loina Silol gi Nachong Kobat Fong amasu fongki Moirang de laiba khamnu kaithel taba lambi asi kendra sigi mirep oikiba thongam santina Moirang Progressive Front ka loinana Moirang Thimlekai Women Development ki miyosing amade Moirang Thimlekai Club ka khutsan naduna lambi nung thabaga loinana lambi amagi lambi gi naget lairiba wafam kya sing dokre amona kai sing sendok paduda Moirang Fair Service ki OC ke langam na luchingba Fair Service ki personal kya so sarukya ke Okay, chicken gi anoba hotel lama ngasi MG Avenue du leiba Nirmala Bus High School gi manakta hangdokre ngasi nauna hotel adu hangdok aduda Okay hotel gi proprietor NG Mega retired IRS John RS Rathing Commerce and Industries ki director C Arthur Amadi Social Welfare Department Secretary Jacinta Lajaras na chingbana sarukya ke nauna hangdokli ba hotel asi gi matangda proprietor NG Mega na phongdorapada Okay chicken hotel asi Manipur ahan boina lising amaga Jamapan humfutare tahudokhi bani matamgi chakolakpagi matung ina miyangi apamba thungana ba hotnabada anoba hotel asida hanadagi fangduna lakpa makalgi chana thangana ba polam sigi mathakta South Indian food sing hapchinduna nauna hangdokpani haike hojik thabaki pau Education S की multitasking staff chamri ga taram humdoi lawgadori masagi jahi tarani paldigi kuntrani pal fawbugi manung dalaiba yamdrabada class 10 pass toba miyosingna October gi tang ama fawbugi manung da darkhas tharakpa yagani parakya ki center Imphal da oigani Directorate of Science and Technology Manipur ki Computer Operator Technical Assistant Lower Division Clerk Ticket Seller amasung Grade 4 launanabagi Apiba format candidate singdagi application kari masagi jahi tarani paldagi nifu matoi fawbugi manung da leiribasina online registration September 12 fawbugi manung da tharakpa yagani hairi केंद्रीय विद्यालय संगठन KVS की प्रिंसिपल हुमफुद्रा तरोक वाइस प्रिंसिपल चनीगा कुन पोस्ट ग्रेजुएट टीचर चमंगागा मौद्रानिथोय ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर लिसिंग अमगा चमापन लाइब्रेरियन यांखै प्राइमरी टीचर लिसिंग मंगागा चमंगा अमा लोगोदोरी मसागी चही यांखै फावबुदा लेबसिंग सेप्टेम्बर 13 फावबुगी मनुंगदा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तौबा यागनी एग्जामिनेशन सेंटर इम्फाल दा ओइगनी हाइरी Army Recruitment Rally Churachandpurgi Peace Ground October 15 dagi kulumdoi fawba pangthokadoriba online registration September 13 fawba chathagani BSF, CISF, CRPF, ITBP, SSB, NIA, SSF amasung Assam Rifles ki General Duty ki Recruitment Staff Selection Commission na pangthokadori masagi chahi tara Nepal dagi kulumdoi fawbu ki manungda leiba matric pass tawbasinga September 13 fawbu ki manungda online register tawba yagani examination center Imphal Churachandpur amasung Ukrul da oigani hairi Mataki pau singa sige kupamarol Babupurada leba job center dagi khangba yagani hojik makhataba pau amo Hauki Berai Nimita New Delhi the Pangtokiba Mrs. India Art Lisingani Tarani Pau Presenta Manipur Degi Sarugyakibi Oinam Sila Chanuna Mrs. Most Creative Lisingani Tarani Pal Amasung Best Traditional Costume Title Funkri Most Creative Title as the overall the Magna Title Funky Bani Traditional Costume Asisu Contestant Ifu Taretki Traditional Round the Magna Sekiba Maitegi Fijol Judge Amadi Yengliba Singi Punging Sumatpang Ngambadagi Lobangam Kibani Oinam Sila Thangwaiban Hizam Diwan Lekai Degini KCP People's War Group के जनरल सेक्रेटरी मोइरांगथेम रना एलियस पाइखोंबा पुलिस न फारे हाइरिबसे लेंगा न मेन स्ट्रीम दा लाकना बवारी सानदुना लेरिंगैदा डेजिग्नेटेड केम्पतेगे एसपी न वारी सानसी हाइदुना पुलिस का चटमिन नखरगा लिसांग सिना चथरकपा मिंगचट लौननब थोंग अदु चथरकपने हाइना इमुंग मनुंगदगी पेंदब फोंदोरकले मणिपुर प्रेस क्लब पांगथोप पाउगी मिफम अमदा इमुंग मनुंगा जॉइंट सेक्रेटरी होंग यानखिबगी मतुंग इना लुब असिगी कैडर सिंह कुंट्रा मपोसुबा सम राइफल्स सिक्योरिटी प्रोवाइड तौबगा लोइनना आइडेंटिटी कार्ड होम डिपार्टमेंट न पीरगनि हाइरकपदगी जुन 13 दा थोलक्तुना बिष्णुपुरगी चौथे खुलदा लेबा बीडीएफ कैंप ता डेजिग्नेटेड कैंप ओइदुना लेबनी
MOU ama sign taunanaba honaringayda SP ga wari sanasi haiduna police laktuna chatminakhraga mahak fare haina pau tholakibani blank paper da sign namduna tahonkhraga arrest memo oina ithoktuna puthorakibani hawjik mahak kadai da lady haiba khangandana leheli hairi इसने एसपी ना इगंदा तांग पंजामा पुलिस दा इबुको कवरी इसने एसपी ना नंगी मजाज कदा लेमन ई पाउ खाना दिबाना अयना हमी अदा अयना मा खाना दबु कोरे सो तारीख असुलगी फामा दे हाना सिम वारी जो हम ली अयना मसी कमा तो गुजान अन्न ना हम को पत इजेन जे बंगरा तानागी मराने पाउ मा फारे था पाउ लई उरे नालगा खबर थेंगरे माजी नाना फादु न कहीं मम फमान खन यान तांदना उजो लेबो मजी खन नबुदन ताइना सेमोगा अबगी लेरिबा मणिपुर गे सोक्संग हिंदै खमिन बियो आइना सिएजु अमजु थांगे नै थांग तौनि Prabhuji Trust New Delhi na Falong Village Authority ga kutsamnaduna sing amasung yangang thabagi matangda nomagyoba awareness thauram ama Tamenglong District ki manung chanba balok khulda pangthokre Trust asigi Chairman Amit Banerjee na resource person na wangangke Tamenglong ki lawmi singi Green Revolution ama purakna ba Trust asina hotnagani haike Wangkai angom lekai digi oinam ongbi momota chahi tara mapalom surabi mau ama ngarang ayu pung tara makhairom taba aduwaida mayumdagi thokibadagi mafam khangdana mangkhre mahak foot mari inchi manga wangi kuchu ngawi mamai sangi asangba machugi fanek ama setki amuba machugi furit ama litki mahapu kanagumana thengnabirabadi mobile number 8787535433 natraga manaknakpa police station da pau PBU haire Howjik sanabagi pau Malin geni subalanjau do laikhidraba INA amadi Japanese landmi singning singduna kaikumnabu utpa Kakching World War II Memorial Run ngasi mai pakna pangthokre Kakching Runners amasong Assam Rifles sinduna pangthokiba thorum aduda Manipur gi Governor Dr. Nazma Heptullah Kakching Kendra gi MLA Y Surchandra DC Nanlai Thang Talent DC Thawbal Hobam Rosita Imphal West ki DC Naurim Praveen amadi Assam Rifles ki officer singsu sarugyaki category ani thongna pangthokiba lamjel adu malengi ani subalanjau da maroiba aeroplane tafam oikiba hojikna Assam Rifles Camp Palel Airfield haiba mafam dagi lamthaki lamjel aduda nupa nupi lamjeloi chanipan lomna sarukyake lamjel asida chahi nifu manga makhagi nupagi open da tangkham dagi KH Romanjit na ahanba headquarter DG AR gi NP Singh na anishuba amadi headquarter asima ki tauksai na ahum subataki chahi nifu manga mathaki nupagi da headquarter DG AR gi Ramesh Ram na ahanba anishuba AR gi P Baldev nani Shubha amasung Kakchingdagi Vega Chandra N na ahum subatakre nupigi opanda Yaripokdagi MK Minarashi Yaripokdagi S Premila ani Shubha amasung Kakchingdagi KSH Romika na ahum subataki Dr. Nazma Heptullah na lan haiba asi angamba haiba leite amang bangaktani lan na miyobagi punsi khap manghanbata natana environment political social amadi economic system da sathina akaiba pi malemgi lanjaw adu laikhidraba thawai kuding ekogi lanmi miramgi lanmi thidana kaikumnaba uttuna malemda tangdu leitaba purapa ngamnanaba ishoda kurampham thoi haiki It shows that years have no meaning. Age is a quality of mind. If you have left your dreams behind, if hope is cold, if you no longer look ahead, then you are old. But if in life you keep the best, and if from life you take the best, you just keep the just. If love of the people you hold, no matter how the days go by, no matter how the birthdays fly, you are not old.
Mangasuba Mr. Imphal West District Border Building Contest amasung ahanba Men's Physics Contest Punsiba Gym Lilong Chajing na Sinduna Chajing Lakpa Purei Romba Lai Community Hall de Pangthokre Hongdopagi Thoramda Consumer Affairs Food and Public Distribution Minister Kalam Shyam BJP Manipur Pradesh ki Treasurer Robin Blackie Amukoge Advisor W Gonendro Mabagi President T Ibo Chauba Lilong Nagar Panchayat ki Chairperson amadi Councillor Singsu Sarukyaki BJP ki Treasurer Robin Blackie na Hojiki Matamda Nungaiba mi Harabadi Sale Paiba Inakera Khunba Natte Ana Ek Yaudaba Masamo Fana Laiba Aduni Haike Minister Kalam Shyam na Thabak ama Taubda Yekai Thingaiba Pibagi Mahutta Sagot Pirabadi Lamdamashi Chakotpa Kumang Chakshin Bangamgani Apapa Thabak Taubada Sale Thungi Awapa Lairoi Miyamgi Yaifana Bathabapu Oirabadi Mahaki Maikai Degi Angamba Thakta Mating Pangani Haike Tungda Makok Thongba Makok Mathang Tarabasinda Manamatum Yinthoki Salai Holdings Private Limited at Czech Republic tagi lakpa business partner singda Manipur ge football gi saktam khananaba tabungkokta leiba TH Bir Chandra Singh Football Academy gi sanare singe exhibition match ama yangan khre thamadu da patsoi kendra da MLA oiramba Sapam Kunjikeshwar hanagi minister A Biren Salai gi business partner Thomas Kasina Andres Kripka na chingba miyo singna sarukya khe thawanga mari leinan Sapam Kunjikeshwar na Salai Holdings na sanare yokatpagi thawdang lokatpa oina academy sida angamba mating pangnaba warep laure haiki Ketina tawriba for academy che song ta khoi associate tawse che ang kuya bai ma de khoi khanar lamne do asi labe am phaba hai state power house ne ha si in all front particularly in football sida power house ne che sport wrestling khoi babo ka thor pa che message mo de se sum tora pa impression ma pi pa am bhai tai Salai Holding Private Limited na football masana che ni akhanda ba cha pa ne ha se ta se na koi laksai ba koi punam ki asane musung Highway Academy Sigi, Matang Lakada development Singsida, physically, moral, and financially, import Togani have a semester, Tantana Tanzari. Andres Kripkana, Lakliba Sanari Sina Tawayauna Amadi, Hai Sina Sanari Basina, Tungda Manipurda, Apaba Pubo Sanarikia, Putorakigani Haiki. We have people in national team. You are the origin of polo. You also do a lot of sports like taekwondo and a lot of sports. In Czech Republic, we are also big sports enthusiasts. We are a very small country, but we have also famous footballers like Pablo Nedved. We are very happy to be here. We feel that we have a lot in common, and this is very exciting to see young talents playing very constructive football. We think that they are passing very good in attack. So we are very happy to see it. It's a good energy here, and we are very honored to be here. Jiribangi Babu Parada Laiba Lamel Community Hall Kang Sangda Chathariba Kunmatoi Suba and Padma Devi Memorial Men's Kang Tournament King Asi Sanakiba match da Mahadev Ningthembamna LECB Babu Parabu Panjil Kun Taranitoi da Maitiba Pikre Hayang YLC Dibong Kuno Amasung Ichel Club Divong Sanagani Makatana Sanabagi Paul Sports Journalist Boya Ningthozam from Bigani. T. Bozendrona Rahul Pamaibu Maitiba Piduna Satarakiba Kuntranipal Super State Open Case Prize Tennis Championship ki Men's Singles ki title Lokre Manipur Tennis Association Sinduna Tha Sigitang Amadagi Nupa Amadi Nupi Tennis Sanaroi Kuntra Mangarom Nasaru Yaduna Lampen Part Officer Club ki Tennis Complex Satarakiba Kuntranipal Super State Open Case Prize Tennis Championship Ngasi Manipur Sarkar ki Chief Secretary Dr. Suresh Babuna Athoiba Mithulen Waituna Loisan Kre Satarakiba Championship asigi ngasi sankiba men singles ki roiba matcha T. Bozendrona Rahul Pamibu set ani sino tara mari amadi taruk amada maitibu pituna title laukibani sahi ni phumanga mataki men's doubles ki sankiba roiba matcha Tuleso amadi ibohol gi jurana ice ibotombi amadi y ibotombi gi jurabu set ani sino da maitibu pituna champion oikre
Satarkiba Championship asigi sahi taragi roiba matchda Saikom Kaisamna Aba Sarmabu maitibu piki sahi tarani thoi makhagi nupi masagi sanakiba roiba matchdana MNC Sanarimana Y2B category asigi nupa masagi sanakiba roiba matchdana Aswarjit Senjamna Shankar Haisnambu maitibu piduna champion oiki sahi tarami makhagi nupi masagi sanakiba roiba matchdana and Sharmina and Lindabu category asigi nupa masagi sanakiba roiba matchda Biki Sagorsemna Aswarjit Senjambu maitibu piduna champion oiki ladies open gi sanakiba roiba matchda Banti Songthamna and Sharmibu maitibu piduna title laukibani men's doubles ki sanakiba roiba matchdana Brojendro amadi reverse kargi jurana Lelenji amadi Premji ki jurabu maitibu piki sahi yankai mataki men's doubles ki sanakiba roiba matchda Tuleswar amadi Laisembagi jurana Ice Ibotombi amadi Y Ibotombi ki jurabu maitibu piki Pangthokiba championship asida tongan category singi winner amadi runners up takiba sanaru singda thaumapu singna trophy amadi certificate sing piduna pungning thawatki Thongju Kendra Kangkut Team A na Yaiskun Kendra Kangkut maitibu piduna satarkiba manga subalet thongam sajok sing memorial Kendra wise mix likam knockout kang tournament ki champion oikre Manipur Kang Association gi miyeng makhada thongam bisojin sponsor toraga ibudo wangpuren khana sawa kangkut na sinduna mamang thagi tang tarani thoidagi kangkut tarahumdoina group mari thongna khaidokuna IWKK kangchang Kongba makha nandai bamlai kai laikonda satarakiba tournament asigi ngasi sanakiba roiba matcha Thongju Kendra Kangkut Team A na Yaiskun Kendra Kangkut Pupanjal Taramapan Tarani thoida maitibu piduna champion oikibani loisanbagi thoramda Usekon Nongchup Gram Panchayat ki Jila Parishad Seram Niken Manipur Kang Association ki President Maikam Jadumani amadi Usekon Nongchup Gram Panchayat ki Pradhan Konsam Mohindro Su saruk yaki satarkiba tournament asida Thongju Kendra Kangkut Team A gi sanaroi El Samanandana Lamtha Mapal amadi sekpai taramathoi kaptuna best lamtha amadi best sekpai gi mana takhibaga loinana best player gi mana su takre tournament asigi champion oikiba Thongju Kendra Kangkut Team A da lupa lising taret runners up takiba Yaiskun Kendra Kangkut da lupa lising manga tharom mapu singa khusinaki Manipur Handball Association sinduna tha sigi tang Nepal dagi nupa ki team manga amadi nupi ki team mari punna team mapal na saruk yaduna YLK ground Singaren Tezpur da sathariba Nipuni Tui Suba Senior 11 Handball Tournament ki ngasi sanaki ba nupi ki ahanba match da Manipur Police Sports Club na YLK Singaren Tezpur Bugol taramari tarada ani suba match da BBA Mayang Imphal na Citizen Club Nongmaibung Bugol taratruk mapal da ahum suba match ki sanaki bada BBA Mayang Imphal na YLK Singaren Tezpur Bugol tara Nepal da mari suba match ki sanaki bada Citizen Club Nongmaibung na Manipur Police Sports Club pu gol tara hundoi tara da maitibu piki nupa masagi ngasi sanaki ba ahanba match da YLK Singaren Tezpur na Citizen Club Nongmaibung Bugol kulhumdoi tara mari da ani suba match da Manipur Police Sports Club na PC Top Khongnang Makhong Bugol kunmanga tarani thoida ahum suba match ki sanaki bada BBA Mayang Imphal na Citizen Club Nongmaibung Bugol tarani thoi manga da mari suba match ki sanaki bada Manipur Police Sports Club na BBA Mayang Imphal Bugol tarani thoi tarukta amadi taruk suba match ki sanaki bada PC Top Khongnang Makhong na YLK Singaren Tezpur Bugol taramari tarukta maitibu pikre Social Youth Club and the Lion FC Fans Club Irom Maijong na sinduna mamang thagi tang kunma palagi team kunthani thoina group Nepal thongna khaidokuna SYC football ground sathariba sahi tramai makhagi ahanbi 11 6 men side football championship ki ngasi sankiba ahanba match da RFC kyangwaina YOC Wahing Khuman Bugol ahum sinoda maitibu piki ani suba match ki sankibada Sam FC hyang thangamadi YPB FC goal amamam janaduna draw satkre ahum suba match ki sanakibada YBO kumpham laktabadigi TGI's Hekru jamna walk over lokhi mari suba match ki sanakibada FCL Lion jamamadi ISLYC Hairobo goal ani ani janaduna draw satkre Tagajiri boyay loshila padanga sinomagi ay ngasagi pau taminasi Environment Directorate Pangkiba ngasi goikiba inga sama di nungjugi pauda paidiki sakiba Celsius degree kontra manga dasmi kontra Nepal paidiki ingba Celsius degree taratruk dasmi yakai ni thoi nuksiti yaw
ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯤꯜꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯝ ꯗꯁꯥꯗ 43.85 minimum dasada 92.95 oiki. Ngasigi nong suki bagi sang sino dasni 63 ni. Hazir pada mari bapau amukahna. Hauki bahing the game suna kauki benfa juri lambigi block at na highway sige mausagi punsida jauna akar bapire. Department Masel ki marakta coordination lenata badagi thabak ningthina paikhat pangamdre. Amasong Yangon Fabo chatkadaba paumi singa ba external conducted press tour ngasi Chief Minister and Birana Infaldagi lamphakre. Ngasige na ISTV na pijaba pau matang ashwara lesenjere bideng tabiri basingi mafamdagi kaini athang nijari pinabirasi.